uturutse mu guhitana abasivile muri Iraq kugira mu gutegura imigambi yo kwiba umutungo kamere wa Afghanistan no kurimburisha gaza amazi y'inyanja. Eric Prince si umuntu mushya mu makimbirane. Uwashinze Blackwater, sosiyete yigenga y'abacanshirizwa ibikorwa bya gisirikare. Uyu mumiliyarderi w'umunyamerika akora ku giti cye, yarenze ku nyungu za leta ya Amerika, yafashije abayobozi b'abanyagitugu kandi yitabiriye inama zibanga zaranzwe n'amayobera. Uyu ninde? Eric Prince. Ese ubundi yageze ku kigeza ubu? Reka tubivugeho. Mercenaries are the most useless people you can meet. Yes. You can rely on. So those countries relying on mercenaries, you just know they are in trouble. They have original problems before they brought mercenaries. And when they bring mercenaries, the problems are multiplied by a big factor. It gets worse, not better. Abacancuro nibo bantu badafite akamaro kurusha abandi ushobora guhura nabo. Yego ushobora kubagira icyizere, ariko ibihugu byishingikirije ku bacancuro uhita umenya ko biri mu kaga. Byari bifite ibibazo byabyo by'ukuri mbere yo kuzana abacancuro, noneho iyo babazanye ibibazo byiyongera byikubye inshuro nyinshi. Birushaho kuba bibi, ntibirushaho kuba byiza. Mu 1997 nyuma yo kuva mu gisirikare cya Navy SEAL, Eric Prince yashinze Blackwater nka sosiyete y'uburinzi bwigenga. Blackwater yatangije ibikorwa bitandukanye by'uburinzi, kuva mu kurinda abantu ku giti cyabo kugeza ku gukurikirana ibikorwa byo mu kirere. Ikorana na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika, Pentagon n'inzego z'ubutasi za Amerika. Ibyiswe intambara ya Washington, yiswe intambara y'iterabwoba, byaje kuba amahirwe akomeye yinjiriza cyane iyo sosiyete amafaranga kavagari kayo. Ariko nyuma y'uko Amerika itangiye intambara muri Iraq muri 2003, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahaye Blackwater amadolari miliyoni 21 ku bikorwa byayo muri icyo gihugu. Kandi hagati ya 2004 na 2007 sosiyete yakiriye asaga miliyoni 320 z'amadolari ku bikorwa byayo muri Iraq. Ariko Prince n'abagabo be batangiye kurenga ku nshingano zo kurinda gusa. Yatangiye kwinjira mu bikorwa byafatwaga nk'ibyaha by'intambara. Hagati ya 2005 na Nzeri 2007 abakozi ba Blackwater bagize uruhare mu bikorwa byo kurasa inshuro 195 muri Iraq. Aha abakozi ba Blackwater aribo batangiraga ibitero mu byago 133 byabaye. Mu kwezi kwa Nzeri 2007 abagabo ba Blackwater, Men of Blackwater, batangiye kurasa batarobanuye ku baturage b'abasivili ba Iraq ku buryo batunguranye. Bishe 17 ndetse bakomeretsa 20. Igikorwa cyamamaye nka Nisour Square Massacre, ishwa rya Nisour Square. Abanya-Iraq bashatse ubutabera imyaka myinshi mbere y'uko abakozi bane ba Blackwater bafungwa n'urukiko rwa Amerika kubirebana n'uruhare rwabo muri iryo yishwa. Ariko ibihano byabo ntibyigeze bishyirwa mu bikorwa kuko Donald Trump yabahaye imbabazi muri 2020 mu gihe cye cya mbere nka perezida wa Amerika. Ku ruhande rwa Prince ntiyigeze na rimwe ahakana ko abasivile bishwe. Ati niki cyamubuza? Iyi yari intambara. Ese abantu banyu ntibigeze bica abasivile b'inzirakarengane? Birashoboka cyane. Ahubwo yikweho inshingano maze ahindura izina rya Blackwater aza kwita ZE Services, maze muri 2010 arayigurisha ihinduka Academia. Nyuma yo kugurisha XE Services no kwimukira byihuse muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu muri 2010, Prince yagiye mu mushinga wa miliyoni nyinshi wari watewe inkunga n'ibihugu byo mu kigobe cy'Abarabu, agamije gutegura no gushaka abashomeri bo muri Somalia bagera ku 200,000 muri 2011 ngo barwanye b'abapiratere. Imikoranire ye muri ako karere yarushijeho gukomera muri 2015 ubwo yafashaga mu gushaka abasirikare bikorera bo muri Colombia ngo barwanye abarwanyi ba Houthi muri Yemen. Abandi basirikare bikorera bifuzwaga na Prince bagiye kandi bagira uruhare mu bitero byo kugerageza cyangwa nko kwica bamwe mu bayobozi ba politike muri Yemen. Prince yaje kwerekeza muri Afrika.
mu nama y'ibanga yabaye muri Seychelles muri 2017 yaje gutanga ubufasha kuri Mozambique mu kurwanya iterabwoba no gukiza urwego rw'uburobyi. Icyo gihe yahuye na Kiel Dimitri, umuyobozi w'ishami ry'ishoramari rya leta y'Uburusiya wari warashyizwe ku ruhande kubera ibihano yari yarafatiwe. Yari afite ibikorwa ndetse n'imikoranire ikomeye na Vladimir Putin. Ese nibyo? Yego. Iperereza ryagaragaje ko Bwana Prince atarazi ndetse atari yarigeze akorana business zarizo zose na Dimitri mbere yuko Trump atsinda amatora muri 2019. Ariko yaje gutanga igitekerezo gikomeye kandi cyateje impaka, kwamamaza igitekerezo cyo guhagarika ingabo za Afghanistan ku buryo bwigenga no gucukura amabuye y'agaciro y'icyo gihugu. Ati igitekerezo cyanjye ni uko abasirikare bihariye ba Amerika 2,000 bahaguma ndetse abakozi b'abanyabiraka bari hagati ya 6,000. Muri uwo mwaka kandi yageze ku masezerano n'Ubushinwa yo kubaka ikigo cy'amahugurwa kigamije kurwanya iterabwoba rya Kisilamu mu ntara ya Zhejiang, aho abanya-Uyghur ku butaka bwabo bavugwagaho gukandamizwa n'ubutegetsi bwa Beijing. Igihombo gikomeye cya Prince cyabaye muri 2020 ubwo yakoranye n'itsinda rya Wagner ryo mu Burusiya mu gutanga abacanshuro n'intwaro ku mutwe witwaje intwaro muri Libya wa Khalifa Haftar. Gahunda yiswe Project Opus yari yarateguwe ariko yahuye n'imbaraga za gisivile zashyigikiwe na Turkiya zakumiriye iyo gahunda, maze Haftar yisanga yakubiswa atyo. Umwaka umwe nyuma y'uko iyo gahunda yangiritse, Prince yatanze igitekerezo cyo guteza imbere igisirikare kigenga muri Ukraine. Nubwo yari afite imikoranire ya hafi na leta y'Uburusiya, nubwo icyo gitekerezo kitabashije gushyirwa mu bikorwa, Prince ntiyacoguye. Mu gihe intambara ya Israel kuri Gaza yakomezaga, yabonye andi mahirwe maze agira indi gahunda yateje impaka, aho yagejeje ku bayobozi b'abanya-Israel igitekerezo cyo kurimbura Gaza akoresheje amazi y'inyanja. Yagize ati, ndatekereza ko igisubizo ari ugushyira amazi menshi y'inyanja muri Gaza. Niba hakeneye ubufasha bwiyongereye, Texas ifite pompe nyinshi ziteguye gukoreshwa. Nubwo yagiye ahusha intego nyinshi mu migambi ye, kandi nubwo abigeze kumukorera cyangwa bamukorera ubu batigeze baryozwa ibyaha byakozwe, Prince akomeje gutanga ibyifuzo bikomeye biteza impaka kandi bishinjwa kuba byica abantu mu buryo bukabije mu guhangana n'amakimbirane mpuzamahanga mu migambi mwinjiriza we n'abafatanyabikorwa. Ngira ngo muramwumva rero Prince wa Blackwater. Uyu Prince wa Blackwater tugaruseho niwe Tshisekedi yitabaje ubwo yari ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakagirana ibiganiro ndetse akaba yaratangiye kuzana abacanshuro ba Blackwater kugira ngo bazafashe Chilombo kwirukana M23 mu bice byose yafashe. Ibi Paul Kagame yarabivuze neza, avuga ko utakwishingikiriza kuba canshuro ngo ugire icyo ugeraho, uzarakubitwa ntumenye ikigukubise. Pilot News TV mukomeze muhane nanjye.